Tērā te oranga o tērā mea o te taiao, ko te tangi o te taiao, ngā manu o te ngahere, ngā ngata o te whenua. Engari tahi ka, ka keria e te oranga o ērā momo wai kia, kia hurihia hei pāmu, nā, ko mate katoa te taiao. Name like that, our old people used to do it all the time. Oh man, there's a strong tupu eh? Kauri trees eh? Rākau kauri. Patua kinohia te ngā reporepo, patua kinohia te, te moana, nā, ka turakinahia, ka poutohia o tātou nei ngāherehere, nā, ka hore he mea hei, hei āwhina i te whenua, hei, hei hakahaumaru i a Papatuanuku i te, te wā o ngā wera, nē, te, ka wera mai ngā rā, ka wera mai a Papatuanuku, ka reruraru. E, nā rawa au e mōhio ana, e, taea te hakamārama mehemea koirā te climate change e kōrerohia ake ana e ngā hunga nei, e, engari me taku whakapae nā te tangata anō i pērā ai, nē, ehara nā te climate te hē, engari ko te āhua o te noho o te tangata ki runga i te mata o te whenua. Bloody hell, beauty. Hey, fella, uh, oh, you still got some more to do, eh? Yeah. Me, me hoki anō ki te hakatō rākau, e nui o mātou nei mahi ai nei te, ngā whānau e hoki ana i te hakatō i ngā rākau i te tahataha o ngā awa. Ngā rākau e tika ana, ehara ko te mānuka, te kahikātoa rānei, nē, tā te mea horekau ērā rākau e whāngai ana i te awa. Engari ko ngā rākau e, e, you know, me kōrerohia ake nei ngā, ngā kahikatea, ngā pukatea, ērā momo rākau, he nui, tini ngā rākau taea te whāngai i ngā awaawa rānei. Hoki anō ki te hakatō i wera, me te whai whakaaro, nē, mehemea ko te mahana haere, ko te wera haere, Me tirohia ake te hakatō i ngā rau pērā me ngā panana, kia tini a rātou, nā te mea taea rātou te haumaru i te whenua, o mahinga kai, me te mea he uaua te patu ahakoa pēhea te wera o te rā, wera me te rā momo, ehara ko te panana anake, engari ērā momo. Kei roto i wā mātou nei mahinga ērā momo tupu nei hei tiaki te whenua. Mō te wā ka tūpona mai te wera, nā ko ērā ētahi o ngā rākau hua ka taea te tiaki te whakahaumaru i te whenua. Ko tāku e kōrero ana, e akiaki ana, e hiahia ana, kia hoki anō rā ki roto i ngā hapū, nē, nā mai ngā hapū ko ngā whānau, nē, ō rātou nei papakāinga, kia tukuna mai ngā pūtea ki wērā whānau nei hei āwhina i a rātou ki te whakarauora mai, whakaora mai i wā rātou ake whenua, wā rātou nei awaawa. Ko ngā tuatahi ko te puna wai, te whakatō taro ki wā tātou puna wai katoa. Kia mōhio tātou kei hea ua puna wai, tiakina ngā puna wai, nā ka heke mai ki ngā reporepo, te whakahoki mai ngā reporepo, ngā mea kua keria kētia, E whakatiro ana mātou i te hakahoki mai, engari kāore tētahi o mātou e mōhio ana me pēhea. Hei runga i ngā whakaaro e mōhio ana i te āhua o taua whenua, te wā i a mātou e tupu ake ana. Tērā mō, engari mō te hakahoki mai, ū, e mara, te, te mea he ara hou tērā, nē, mō mātou katoa. Koirā tā mātou mahi a ngā 100 tau kei mua i a tātou.